Бүтүн Россия үрдүнэн Библионочь библиотека түүнэ акция сыллата ыытыллыыта үтүө үгэскэ кубулуйда. Бу акция сыала-соруга ааҕааччыны киэҥ араҥатын ааҕыыга тардыы, ааҕыыны сайыннарыы, ааҕыыны пропагандалааһын буолар. Бу акцияҕа биһиги библиотекаларбыт сыллата көхтөөхтүк кытталлар. Быйылгы акция ураты быһыыга-майгыга барар. Биллэн турар, быйылгы акция Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананар. Уратыта диэн библиотекалар истэригэр буолбакка, социальнай ситимнэринэн быйылгы акциялар ыытыллаллар. Бүгүн онно кыттыһаллар биһиги кииннэммит библиотечнай ситиммит нэһилиэктээҕи библиотекалара. Күндү ааҕааччыларбыт, библиотеканан туһанааччыларбыт ыытыллар акцияҕа көхтөөхтүк, активнайдык кыттын. 1941-45 тыыннаахтар умнубат сыллара, адьырҕа өстөөҕү кыдыйар ытык иэс андаҕар этиллэр тыллара. Ол этэ уот сэрии ынырык сыллара, тыыннаахтар умнубат сыллара. Мин мантан сэриигэ барбытым. Кыракый балаҕан дьиэбиттэн ыраахха диэритин сайыһа хаалбыта кырдьаҕас мин аҕам. Саллаат саныыр, саллаат ахтар, күөх алааһын суугунун, кини хара харахтаахтан күүтэр күндү суругун. Иитиллибит ийэ дойдум, истиҥ үтүө бар дьонум, сырдык ыраас тапталлара саллааты кынаттыыллар. Биллин фашист баһылыга биһи чаҕаан күүспүтүн, Кыайыы сырдык дьарылыга биһигини кууспутун. Өбүгэ үрдүк үгэһин өрө ууммут саллааттары өстөөҕү өһөрөр иһин өргөс ылан туппуттар. Босхолосто саха саллаата Германия столицатын кыһыл былааҕы анньыста Европа дойдутугар. Киһи аймах күүппүт дьоло, кэлэр кэскил тосхоло Эйэ барҕаран таҕыста, эйэ тэнийдэ, кытаатта. Буорах буһар буспут хаппыт, буойун киһи халлааппыт, эйэ соргулаах знамятын эрчим илиигэр эн ыллыҥ. Кэлэр олох сырдык дьиэтин акылаатын түһэристиҥ, ийэ сиргэ үрдүк чиэскин албан ааттаан симээтиҥ. Дойдубут илиҥҥи быыһыгар кыыдааннаах кыһыммыт баранна, чаҕылхай сааскы халлааныгар үөрүүлээх сурахпыт тарҕанна. Бу бүгүн саха буойуттара Берлин куораты ыллылар, Рейстах үрдүгэр тахсаннар Кыһыл Знамяны астылар. Сир киинэ Москва куоракка Кыайыыбыт салюта ньиргийэр, сибэкки букета халлааҥҥа айхаллаан ыһылла үрэллэр. Кымыстаах чороonu көтөхтүм, үгүс сыл кэнниттэн бу бүгүн дьоннорбун үөрүүнэн көрсөммүн, кымыстаах чорооммун көтөхтүм. Онно дьоллоох түһүлгэҕэ умнуман саллааттары, күндээрэр кэрэ кэскили күөмчүлэспит уолаттары. Кинилэр албан ааттарын кыһыл көмүс буукубанан үйэ-саас тухары суруйарын Суолдьут сулустуу кылбатан. Ийэ дойду чиэһин, кыайыы көҥүл иһин кыргыһан охтубуттарга албан аат норуот махтала. Туругурдун кыайыы күнэ, эйэлээх олох, ыраас халлаан, барыбытын биир сомоҕо түмтүн, дойдубут туһугар үлэлиэҕин, үүнүөҕүн, ол туһугар кэлбит кыайыыны кэриэстээн.